Һигеҙенсе ырыу, КВН командаһы тураһында һөйләшәбеҙ. Егеттәр, команда йыйыр кәрәк. Так, башта Русланды табыр кәрәк. Ха, ана бала, фатир үтеп сыр ултыра. Ха, ҡустым, ҡымыҙ эсеп ал. Рүзәл Фәритович, Ау. әйҙәгеҙ командаға заявка алайыҡ. Әйҙә, ҡурайҙа шәп уйнай. О, Заһир, КВН уйнайым, япочек ҡарайым тигәйнем. Ә, КВН мени? Эйе. Уйнайым, эйе. Ә теге спортсмен, спортсмен егет. Айгиз, уйнай был. Рәхмәт, эшли. Барып киләйек. Я уйнайым, юҡ, футбол уйнарға килгән инде. Пас, пас, әйҙә. Ой! Футбол, алға! Егеттәр, әйҙәгеҙ командабыҙға ҡыҙ алайыҡ. Беҙ ул ҡыҙҙы ҡайҙан алырға тейеш? Ул урамда беренсе осраған ҡыҙҙы барабыҙ ҙа алабыҙ. Кәрәк ул. Мин был егетте беләм. Йөрөгәндә егеттәрҙе дөм йоҡлай. Әйҙә үҙебеҙҙең командабыҙға алайыҡ. Әйҙә, әйҙә. Егеттәр, ҡыҙҙар, командабыҙ шартлап шикелле. Ни? Шартлап килеп сыҡтыҡ та ул. 12 команда, бер кубок, беҙҙең кубок. Ни өсөн? Һуң Фидан еңһәгеҙ кубокты һеҙгә бирәбеҙ тине. Шуға күрә әйҙәгеҙ командабыҙ менән шәп кенә танышып китәйек. Был Заһир. Заһир ҡыҙҙарҙың баштарын әйләндереп тик йөрөй. Шуға ла уны моргтан ҡыуҙылар. Ә был Зарина. Был бәләкәй ҡыҙҙы ата-әсәләренә роддомда кэшбэк итеп биргәндәр. Ә был Айгиз. Беҙ уны Тайсон тип йөрөтәбеҙ. Боксҡа йөрөгәне өсөн түгел, бәләкәй саҡта ныҡ яратып йөрөгән ҡыҙыҡайҙың ҡолағын үҙе тешләгән. Әйткәндәй, Айгиз, ниндәй яңылыҡтарың бар? Ҡыҙҙар, егеттәр, мин бит командабыҙға бағыусы таптым. Шулай итеп, беҙҙең командабыҙҙың бағыусыһы Твикс тәмәкеләре. Твикс тәмәкеләре ҡай хөккәң беренсерәк серей? Уң яғымы, әллә һул яғымы? Ә был Руслан. Руслан Баймаҡ лохтары конкурсында Өмөт номинацияһы еңеүсеһе. Әйткәндәй, Руслан, ни өсөн кәйефең юҡ? Ҡыҙҙар, егеттәр, мин ҡыҙым менән ташлаштым. Ташлашағыҙ инде, икегеҙ ҙә көрәшкә йөрөгөҙ инде. Юҡ, ул мине ысын ташланы. Ҡуйса әле, Руслан. Егеттәр ҡыҙҙарҙан тик зәңгәр экрандарҙа ғына туҡмала. Әйткәндәй, яңыраҡ зәңгәр экрандарҙа Киркоровтың концерты бар ине. Шунан нимә? Экран икеләтә зәңгәр ине. Хөрмәтле дуҫтар, әүәсен әйткәндә беҙ ҡыҙыбыҙ менән башҡа бергә түгел. Һәм мин был йырымды һуңғы мөхәббәтемә бағышлайым. Айгизә, тыңла. Йәмле яҙҙың бер көнөндә тәү тапҡыр беҙ осраштыҡ. Күҙҙәребеҙҙең ҡарашынан бер-беребеҙгә ғашиҡ булдыҡ. Ләкин көндән көн тауышым ҡалыная ине туҡтауһыҙ. Ҡулдарымда мин һине түгел, һин мине күтәрә башланың. Айгизә түгел, икәнең Айгиз һин. Ай башым егетләре. Сәхнәгә торабыҙ. Хәҙер сыға. Идел Фәритович, был кем ул? Нисек инде кем? Был минең ҡатыным. Ә икмәк нимәгә? Ныҡ майланам, башым һыҙлай. Әйткәндә, ҡыҙҙар, егеттәр, мин үҙемә машина алдым. Ого, машинағыҙ эшләйме? Юҡ, ул ҡабарый. КВН! Идел Фәритович, ауыҙығыҙҙан бер йүнле һүҙ сыҡмай. Улай итеп әйтмә, Гүлә. Миндә бер хәтәр яңылыҡ бар. Яңыраҡ беҙҙең ауылыбыҙҙа мосолмандар гөрләтеп юл һалды. Шунан. Шунан иртәнсәк магазинға сыҡтым да, аңғармаҫтан дин юлына баҫтым. Идел Фәритович! Воу, воу, воу! Минең ҡыҙыу егеттәрем! Әйткәндә, ат ҡаҙанған килендәрҙе былар атҡанан иткән. Ҡыҙҙар, егеттәр, беҙ бөгөн кемгә ҡаршы уйнайбыҙ ул? Военкор, исемһеҙ бармаҡ, Әстәғфирулла. Аһа, аһа. Ә кем менән көс һынашабыҙ? Һеҙ иҫәрһегеҙме әллә? Беҙ бындай шаяртыуҙар менән бөгөн еңә алмайбыҙ. Кемдә нимә бар? Миниатюралар! Ике феминистка ресторанда. Түлә! Түлә, түлә! Түлә тинем! Түлә! Түлә! Ә донъяла иң еңел профессия ул Ямил Баймурзиндың подпевкаһында тороу. Ленин менән Зәки Вәлиди вино һайлайҙар. Ҡыҙыл, аҡ, ҡыҙыл, аҡ, ҡыҙыл тинем. Ҡурай заводында. Эй, Руслан, тартып киләйек. Яңы ғына тарттыҡ та. Сәғидулла бай егет свингер патила. Егеттәр, ғәфү итегеҙ. Бразерс, нимә була ул? Йәнһүрәт, эйе, йәнһүрәт. Ә ул ҡыҙыҡмы һуң? Дәртең булһа ҡыҙыҡ. Ярай. Ярай, оҙон һүҙ китапҡа һәм корешым Фирүзә әйтмешләй. Күршем Фирүзә әйтмешләй. Башлап ебәрәйек, билгеле асыу кубогын. Белеүегеҙсә, 8 март байрамына Радий Хәбиров ҡатынына билмән бешергән. Шулай итеп күҙ алдына килтерегеҙ, икенсе көнөнә. Үткән байрамың менән, ҡәҙерлем. Мин һиңә кисәгә ашап бөтмәгән билмәндәреңде килтерҙем. Юҡ. Нисек инде юҡ? Әгәр ҙә мин башланған эшемде аҙағына алып барып еткермәһәм, ниндәй башлыҡ булайым инде? Кәрәкмәй, Радий. Әйҙә, әйҙә, Ямандан ярты калак аш кала. Әйдә, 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 аша, аша, аша. Кадерле дуслар, күз алдыгызга китерегез, үз фикере булмаган әбей. Наркоман! Эскесе! Наркоман! Наркоман дип мин әйттем дә, һә! Булганы! Ике мең дә егерменче елда Рәсәйдә халык һаны тикшерүе үтәчәк. Күз алдыгызга китерегез, 2020 ел Башкортостан үз баш калаһы. Һаумыгыз, хөрмәтле коллегалар. Шулай итеп, Башкортостандагы халык һаны тикшерү буенча отчет әзер, укып китәем. Шулай итеп, 10 процент урыслар, 10 процент татарлар, 30 процент башкортлар. Туктагыз, ә калган 50 проценты кайда? Ә калган 50 проценты Сибирьдә эшли. Вау, егетләр! Социаль юмор, социаль юмор! Афәрин, афәрин! Котлыйм, егетләр! КВН, алга! Ә хәзер тагы ла күз алдыгызга китерегез, үз фикере булмаган әбей. Наркоман! Эскесе! Ә мин инде бөтен һүзләргә кушылам һәм үлемнән Намуссыз. 16 март гөрләп Наил Барстайлдың концерты үтеп китте. Ә хәзер Ә хәзер күз алдыгызга китерегез, шул концертта булган хәл. Ой, концерт дигәннәр! Салават Юлаев барбершопта. Һаумыгыз. Һаумыгыз? Миңа сәсемде алдырырга иде. Аһа, аңладым, утырыгыз. Так, башта бүрегеңне чишәгез. Нинди бүрек? Сәсемде ал. Аңладым, аңладым. Ярар, инде башта колак тирәләрен алам да. Колакка тиеп кенә кара. Хөрмәтле дуслар, ысынын әйткәндә, мизгел асу кубогында был безнең һуңгы уеныбыз. Исәреңме әллә? Алдан ук шулай уйланылган. Мизгел асу кубок, балалар кубок, яки музыкаль кубок, милләтләр кубок, якташлар берлеге кубок. Һәр береһендә бер уен. Дөрес әйттемме, Фидан агай? Тап шулай. Ха! КВН! Әйдә! Сәфәрдә фестиваль! Утлар яна! Хей! Алкышлар уйнап калмас! Еллар ел артында фестивальдә! Добро пожаловать йөрәктә башка уйнагаю! Җиңелүләр җиңел булмаган җиңүләр! Бер вакыт, бер максат, беренче булу! Шуңа калса адым баса икенче булу! Егетләр, изге кыйммәтләргә яңа караш белән зур рәхмәт. Егетләр!